adhor khaya ni adhor jotno khaini rwngya gentleman gajata sikla hangkla hajapas kaiphi taklai lesu bwthai kisa susuksi ang tak lesu buphango kasawi lesu khaknai niro ani video no nai tongbai abo hokhe lesu bwthai khagwai mani pore lesu bwthai ni bwthai alka bedai ni bedai alka khlaiui khagui tongo ta borok bo oro thangiyo ma tongbai sini ko ma sikla boni kaka bo or tong por thangja bo ma tong kama oro de sabro no tong por thangta kaya khobni kata kai jabo ha jotno no so kama ya Kalau aku sempat nak sana ada siapa? Oh, kita bagian terhal kita tangkap nak semua. Nak, ya ngali kisah. oro no Ini perlu kan? to obo mane Oh nak, Pilih ke? nak, ya ngali hello hundi. oro ni wo obo bisa obo lai kera kini mai Ya, sabar coba. Jaga kesema? Nak, anak, oi hello hundi ke? ja Last day, babu. hmjk baini mang kwthui tolayo boksawi siman ngotlam hinai tango tani hamle youtube o phonok maya tani hamle community guideline sarang masi hai omono phano mokom hinai tongmanai jathi or ja kisa phiro roha teklai mani han saiti bai bo bai ang busuk busuk hokhe saklano school ro hojangmai hokhe senafroni mai kora abong ke share tongma Sabo umno pin box dawi rahna Abai school thamai ba Hang sidi Namanya Hadi de. Tabang ke mui sinagra sasam ta mui sinaya ni rano kaisya phono mai tabu khangrai crab tung mani silangka tung mani khangrai borok o waisa pro Ambassa thang pro toi phimani hingga ma kaisa narujak
khơi paila ha tak man khibi rosna mia kwthui mang ma ro jaga wana se kisa kisa ro jang na tapang mia amna ang tabok hele jak na hai te se hele phin re amna hele oi amna rwngya na khna khondro po besan amna khondro po besan khondro po tabok hingke kisa mia hele phigrana bazaro hele jak hingke beshi krak krak rok nongo hani bangina kisa je krak krak na khibiwi rona hi hele tongo tabok hingke tui rok to phaile ha diponi tui to kola hata mai rok sabayei nog rok pharbayei ri rok subayei sam rok palibayei tabok hingke tui to ui rasa asuk tongmani kaisa ni rana kok san musungmani ang kedeng masi haifana time maya ni bangai kok samaya gatabon dirano kaisa share khaigrana ani video hingke kaha bai haya bai no share ma khaina tani humale nirok ani kaisa family siklai tongo haini bangai nata ang okloi pro 10 tarik go bijeni panda pro thang pro ran video nai tongmana bijeni panda pro thang pro boni reception ta apro thang pro angke khaka mani arani borok rok ano share nai nahi ador khaina nahi bosi khaka mani nangya ador khaya khoroksa borok rok bat khoroksa borok beraya ni ba panda ba srado ba birthday rok thalangke share de ba arani borok rok hingke ekdom তোমায় শাসনাই নিরজত বুঝি পাই না একদম বরং না আদর খায়ানি আদর যত্ন খাইনি রঙিয়া হাই হাসাল মা থাংমানসি নাঙ্গানা ওয়া বলঙ্গ মক খাসি কটমা নদী হ্যাঁ mia kwthui mang ma ro jaga wana se kisa kisa ro jang na tapang mia amna ang tabok hele jak na hai te se hele phin re amna hele oi amna rwngya na khna khondro po besan amna khondro po besan khondro po tabok hingke kisa saklan baba mia paite mani no mia bazar phalman ke krak ma hele jar tong hain bangina tabona krak no khibiwi norong he nana hi hele tong ambasa digini borok rok ta sala rok asuk hai naithok hai sala ha smart ma gentleman gajata sikla hangkla hajupas kai phekna tan hamal anang ke joto sini bai baby jamaten family blog ke bahai tama khaija sini haina koina na khlai sui cover hake angklok hai khitang puja khlai hai फिरमा कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर baksa busuge khakanai ang bijen de bormani haikeba kok borok fitness entertainment ni boni wedding ni reception pro thang pro ano asukhe brok ano ador jotno khai horkha asukhe no sabai mali ang samani nongmang bahaina asa alida jona ke sare rohbai kha aran borok belai khena aran borok ano asukhe hajak murobala ha hajak murobala ha hajak mala ha gete asab ador jotno mala ha gete ani busabutin rokno bahaina asab bro hai ador tamai sasne ang sawarnya aran borok ro asukhena tawani sawani krang ang bahaina nijeni nokni borok haikena borok ma tongbai kha borok bahaina ano borokni nok borok ni borok haikena ano ador khlai ador jotno khai rohbala asukna borok kahangja baksa busunge borok kota toyende aran borok rongke ekdom first class borok habai mane sawani nungmo bata ba asar ব্যবহার si kaha hangke borok muni sohaina just buka haya pasi hai mathang ang haina aran borok rona belai khe hambai maro aske borok ano yang share khora kisi asabura ano ador khayei hasak bron hasak ador jotno borok ano khayei rahman bangai belai khena ambassa not
not ang asukino hambai marsnai jotno no thank you ano jebaksa video segan sing paithajra nayara hongke bro ano haya comment khainai ke ang jotno no asmo koyo ani video no jodi suni rok sajala hangke like khaidi comment khaidi tei total subscribe khaira tongke khaibe di asungna